Nyob zoo, ntawm no leej twg los na yom, los koom rau kuv, kuv yuav los tham txog tias yuav ua li cas na yom, nej cov me nyuam thiaj li txawj mus kawm, thiaj li kawm tau ntawv thiab thiaj li muaj ua kaj na yom. Kuv yog ib tug me nyuam kuj nyiam kawm ntawv thiab yom, kuj nyiam kawm ntawv thiab ces kuv xav muab lub ua kaj no coj los ntes pab qhia rau cov me nyuam yaus los yog cov nej tseem xav kawm ntawv na yom, kom nej saib kom tag nej thiaj li nkag siab tias yuav ua li cas nej tus kheej thiaj li nyiam kawm ntawv na. Thaum nej tseem me na yom, nej tsis tau paub, ib yam tsis tau paub muaj qhov pham dab tsi na yom, nej kav tsij rau rau siab kawm ntawv na. Nej tseem tsis kawm los nej rau rau siab saib ntawv na, kuv ntseeg tau tias nej yuav tsum tau ntawv xwb na. Qhov no yog qhov npa has loj tshaj plaws peb tus kheej. Yog hais tias peb nkees nkees na yom, ces peb tsis saib ntawv, peb tsis muab ntawv coj thuav saib yuav ua los ces peb tiav tiv xaiv ces peb cia li tsis xav saib ntawv na. Thiab ib qho npa has loj na yom, yog hais tias peb saib ntawv na yom, peb saib ib pliag xwb peb tsaug zog, peb saib ib pliag peb tsaug zog, peb saib ntawv peb tsaug zog tshaj plaws na. Tab sis nej pheej nyas kom nej dhau plaws qhov tsaug zog ntawd mus na, ces nej tsis tsaug zog na. Yog hais tias nej nyiam yog cov saib ntawv na yom, nyob ntawm kuv tus kheej kuv kuj nyiam saib ntawv thiab. Kuv mas yog hais tias lawv saib ib phau mas tej zaum kuv twb saib ob phau lawm, rau qhov tias yus tuaj pem pab no tuaj kawm ntawv na yom, ces yus yuav tsum saib kom ntau tshaj lawm na. Lawv saib ib phau ces yus twb saib ob phau yus thiaj li paub tau yus kheej tias yus yuav ua li cas li cas thiaj li yuav pab tau yus tus kheej na yom. Thaum thawj kuv kuj xav tias saib ib phau xwb na yom kuj tau lawm na, tsis tas saib ob phau, yus saib ib phau twb tsis cwj na yom. Tab sis thaum hnab kuv nkag siab tau tias yus saib ob phau mas yus nyuam qhuav caum tau lawv ib nrab xwb, rau qhov tias lawv yog cov neeg hauv nroog loj lawv paub dav rau yus na yom. Ces koj saib ob phau ces koj nyuam qhuav zoo ib yam lawv xwb na yom, koj tseem saib ib phau ces koj poob lawv qab na na. Kuv qhia li no koj paub, yog tias koj xav tias ua li cas yom koj thiaj li kawm tau ntawv, ces cog lus saib tias peb cov me nyuam tub thiab cov me nyuam ntxhais na yom, nim no peb tsis tshua li mus kawm ntawv, peb niaj hnub mus ua zog, liab mus ua zog xwb na yom. Tsis hais kuv tsis hais koj na yom, kuv yuav muab coj me pas rau peb tias peb ua zog na yom, yog peb tsis muaj nyiaj thiab xwb peb thiaj yuav mus ua zog na, thiab peb tsis muaj ua kaj na. Yog tias peb muaj ua kaj na yom, peb tsis mus ua zog na, rau qhov peb mus ua zog tsis zoo na. Ua cas tsis zoo na? Vim tias peb tsis muaj ua lub sij hawm yuav txaus los saib ntawv, yuav los mus ua peb tej vij pab na, thiab peb tsis muaj ua kaj ntau ib yam li lwm tus na. Yog tias peb los mus ua hauj lwm tab sis peb muaj pab xum kav, lawv hais tias kawm ntawv thiab ua zog zoo li cas na yom, kuv muab coj me pas rau nej tias kawm ntawv thiab ua zog nws zoo li cas na. Peb kawm ntawv peb tau ntawv thiab peb paub, tab sis peb tsis tau pab tej pas tuam ceeb na yom, peb ua zog na. Peb kawm ntawv thiab peb ua zog nws kuj zoo theem xom tab sis mas nws kuj muaj phoom xiam rau peb, vim hais tias peb caum tsis cuag peb lub hom phiaj na. Yog tias nej xav tias nej yuav caum nej lub hom phiaj na yom, nej rau rau siab kawm ntawv xwb, nej txhob xav tias nej yuav mus ua zog los nej yuav mus ua no na yom. Rau qhov tias yog nej los mus ua zog na, ces yuav ua rau nej poob qab lawm na, rau qhov tias nej ua zog na yom nws tsis zoo, rau qhov tias nej ua zog los qhov npa has loj tuaj, nej tsis tau pw txaus, nej tsis muaj lub ua kaj yuav los pw txaus na yom, ces ua rau nej huj xwm tias nej kawm ntawv tsis tau thiab nej tsis cwj na, thiab nej tsis muaj sij hawm yuav los mus pham phom nej tus kheej na yom. Ho qhov tias nej saib ntawv na yom, cov neeg uas nej saib ntawv xwb nej ua cas nej kawm tsis tau ntawv thiab na yom, nej saib heev heev na yom, nej muab saib heev dhau kuj tsis zoo ib zaug thiab na yom. Ib yam li phau ntawv na yom, koj muab thuav los koj saib tas li tas li tas li no, ces ua rau koj tus kheej nws tsis nyo thiab tsis nco qab thiab ua rau koj tsis tau ntawv thiab, rau qhov tias koj muab saib heev dhau lawm na, ces koj cia li tsis cwj ib zaug thiab na. Ho yog tias koj tsis saib ib zaug kuj tsis tau, koj yuav tsum saib me ntsis thiab koj muab koj lub ve las coj los npe kom txaus txaus, koj saib ntawv npaum li no xuab moos, koj ua ua no npaum li no xuab moos na, ces nws yuav pab tau rau koj na. Yog hais tias leej twg yog tus saib saib ntawv na yom, tsis cwj na yom, los sim vib thim no nws puas tau thiab. Kuv muaj ntau ntau vib thim uas kuv kawm ntawv los kuv yuav coj los npe pas rau peb na yom. Tej vib thim uas zoo los nej kuj ua, tsis zoo los kav liam, yog tias nej tus ua los kav liam thiab na. Ho yog nej tsis tau los coj mus sim saib puas pab tau nej tus kheej na. Tam sim no na yom, peb cov me nyuam tub thiab me nyuam ntxhais na yom, peb tsis tshua nyiam saib ntawv ib yam li ob qho kuv hais los no na. Peb tsis nyiam saib ntawv thiab peb tsis nyiam as ntawv thiab peb tsis nyiam ua tej ntawv na. Hauj lwm peb twb tsis tshua xav ua na yom. Ua cas peb kov xov tooj xwb na yom, ib hnub no na yom, peb kov xov tooj tsuas tias thaum peb sawv kiag na yom, peb mus ua hauj lwm peb tuav rawv peb xov tooj na, tsuas hais tias tsaus kiag ntuj peb mus pw peb tseem tuav rawv peb xov tooj na yom. Yog tias peb nqa phau ntawv ntawd na, peb tuav peb phau ntawv zoo npaum li peb kov peb xov tooj na, ces peb twb ua tau na yom. Cov me nyuam nej tseem me me na yom, pab pab nrhiav kawm mos peb thiab na, cov me cov lub noob no yog nej tsis kawm mus peb tej no yog nej kawm mus plaub tej, nej muab coj mus xaiv tias yog ua li cas nej ho kawm tsis tau ntawd no yog. Qhov npa has nej muab nej qhov npa has ntawd sau comment nrog rau kuv yeej tau no yog. Kuv ib yam tias tam sim no yog ua cas nej ho kawm tsis tau ntawd, nej puas nkag siab tias ua cas nej kawm tsis tau no? Vim hais tias nej tsis muab ua kab rau nej tus kheej no yog, nej cia li xav tias ua cas kuv kawm tsis tau ntawd xwb no yog. Vim tias nej ua kab ntawd nej muaj tab sis nej tsis tau muab rau nej tus kheej no. Tam sim no yog peb lub tam sim no yog lub 2024 no yog peb kov xov tooj heev dhau lawm. Peb mus tias peb kov xov tooj tsuas hais tias peb kawm ntawv lawv kiag peb tseem kov na yog, nyob hauv hoob xwb lawv twb tsis pub kov na yog, peb tseem nyiag ntsoov kov nyob rau qab rooj thiab na. Qhov npa has no kuv twb qhia los no yog tias kuv twb yog ib tug nyob rau ntawd thiab na, ces kuv thiaj muab coj me pas rau peb li no. Thiab yog hais tias nej ib co niam ib co txiv na yog, nej tus me nyuam tsis nyiam kawm ntawv tab sis nej muab pab khav heev dhau na, ces ua rau lawv kawm tsis tau ntawv thiab no. Nej yuav tsum qhia tham mab das kom lawv, nej pab mas tau tias lawv kawm tau thiab lawv nco tau xwb. Nej muab qhia heev dhau ces ua rau lawv lub hlwb khiav tsis tau, ua rau lawv xav tsis tau qhov nej qhia na, ces yuav ua rau lawv ruam ib ntus thiab no na. Lawv nkag siab qhov uas lawv mas nkag siab qhov nej qhia ntawd ces lawv ho yuav dhau ib tug neeg paub ntawv thiab, tab sis mas nws yuav qeeb qeeb rau lawv na, lawv yuav xav qeeb qeeb rau yam ntawd rau qhov nej muab lawv khooj heev dhau na. Thiab yog hais tias nej ua ua no ne yog peb tias nej ua tsis txaus txaus siab na, ces nws ua rau nej, lawv ib yam tias yog tias peb kawm ntawv na yog, yog tias peb kawm no na yog raug ib tug mas khav peb tsis txaus siab, ces yuav ua rau peb tsis xav kawm ntawv na. Ntawv los peb tsis xav kawm, peb lam kawm kom tag qhov lawv qhia ntawd xwb na. Mas hav loj kiag na, yog tias peb tsis xav ua dab tsi no yog lawv yeej tau thiab. Vim tias peb no yog kawm ntawv no yeej muaj ua kab rau peb tus kheej no, yog tias peb xav na, tab sis yog peb tsis xav ces txhais tau tias peb tsis xav kawm ntawv, rau qhov tias peb tsuas kawm los xiam vis las xwb. Rau qhov tias peb tsuas kawm ntawv na yog, yog tias peb raug lwm tus mas khav na, ces peb tsis xav kawm na, peb kawm los tsis cwb, peb lam kawm los xiam vis las rau peb tus kheej no yog. Peb xav tias peb kawm ntawv na yog, nws yog ib qho ua rau peb lub pab xu kas, tab sis yog tias lwm tus qhia peb na ces nws tsis zoo, rau qhov tias ua cas tsis zoo no yog, lwm tus qhia na ces ua rau peb muaj ib qho nyob rau peb lub siab tias o nws ua li no peb, nws nyuam qhuav kawm tau li ntawd xwb, tab sis peb muab xav li ntawd tsis yog na. Tus nws qhia peb ntawd nws xav tias kom peb pab thab naj peb tus kheej kom nws txhob zoo ib yam li nws na, peb pab thab naj mus rau deb zog tod ces nws thiaj li hais li ntawd rau peb na. Kuv tsuas muab kuv qhov pab xu kas ne ua cas kuv ho nkag siab tau tias ua cas kawm ntawv thiab tsis kawm ntawv no yom, nws zoo li cas. Kuv tau ntsib ib tug phooj ywg los nws tsis kawm ntawv thiab nws kawm ntawv, kuv ntsib ob tug phooj ywg los ib tug kawm ntawv thiab tsis kawm ntawv. Tus nws tsis kawm ntawv yom, nws muaj ob tug me nyuam na, ces nws tam sim no nws ua teb xwb no yom, nws muaj ob tug me nyuam ua teb, ces ib tug nws kawm ntawv, ces tam sim no nws tsis kawm ntawv nws kawm tsis tau tag, tab sis tus ua teb na nws muaj tsheb caij, nws muaj poj niam muaj me nyuam, tab sis tus nws tsis kawm ntawv, nws tsis muaj dab tsi ua na yom, nws tsuas yog nyob li nyob xwb na, ces ua rau nws xav mus tias nws yuav ua li cas na yom. Nws muaj ib hnub nws hais kuv tias nws xav tawm ntawv, kuv hais nws tias tawm tau kawg tab sis mas koj muab xav los ces ua cas na yom, koj ho tawm ntawv, vim dab tsi koj tsis kawm tau na? Nws hais kuv tias vim tias kawm tau, kawm tag tseem rov qab mus ua teb no yom, ces poob cov lawv ua teb qab dhau. Kuv hais nws tias yog li ntawd los tau kawg koj mus sim, rau qhov tias yog koj ua teb no, koj txhob tuaj kawm txog hnub no, kawm txog hnub no es koj tseem rov qab mus ua teb xwb, koj tuaj kawm ua dab tsi? Kuv hais ntawd rau nws, nws hais kuv tias kawm ob pab xu kas, kuv tias kawm ob pab xu kas kuj zoo thiab rau, tab sis yog pab xu kas koj tuaj kawm ua dab tsi? Koj cia li mus ua xwb na, koj mam tuaj ua ib yam qhov tam sim no koj ua, koj kawm pem tsev koj twb muaj pab xu kas na, koj tsis txhob mus kawm deb deb ncaim koj niam koj txiv ne yom. Tom qab ntawd nws mus tsev nws tsis tuaj kawm ntawv tau ib lub as thiv na, nws sau ntawv rau cas tias nws tawm ntawv na, ces tau ob lub as thiv tom qab xwb, tau ib hlis ces nws rov qab tuaj kawm ntawv, nws hais xwb tias o nws mus sim luaj kawg. Lawv nws hais nws tias ua cas nws tsis yuav poj niam mus pab nws ua teb na, yuav poj niam mus txog lwm teb nws mus ntsia cov lab aib lawv ua teb ne, poj niam thiab sawv lig lig na, poj niam tsis thav tshuaj ces poj niam tsuas nkauj na, coj poj niam mus ua teb xwb na. Ces yog hais tias peb tsis kawm ntawv na yom, peb xav li ntawd na, xab phob cov nyob puag pem tej roob, ces yuav ua rau peb tus kheej poob qab lawm deb. Thiab qhov peb tuaj kawm ntawv hauv nroog na yom, feem ntau peb yuav tuaj pem roob tuaj peb nyiam nyiam saib ntawd kawm ntawv luaj cov nyob hauv nroog na. Tab sis peb kawm tsis tau ntawd, qhov no has loj yog dab tsi? Peb los saib ntawd xwb, peb lub siab twb tsis nyob hauv qhov ntawd na. Peb lub siab xav tias ua cas peb thiaj li yuav tau nyiaj mus them qhov nqi kawm ntawv lub hli tau mus na yom. Peb xav li ntawd na, thiab peb xav li ua cas peb thiaj muaj nyiaj phob tag kis na yom, thiaj muaj nyiaj mus cais tus nyiaj tag kis, peb yuav ua cas peb thiaj muaj nyiaj xwb. Peb tsis tau xav ua li cas peb thiaj kawm tau ntawd na yom. No ces thaum twg yog tias nej xav tias yuav ua cas nej thiaj kawm tau ntawd, kuv ntsug tau tias nej ua kaj yuav kawm tau ntawd siab heev na, yuav tsum thaj tsam li 70 percent na. Ho yog thaum nej xav tias peb tuaj kawm ntawv xwb, peb los tuaj kawm ntawv xwb na yom, nyob rau kuv tus kheej na, kuv yav tag los kuv xav tias los tuaj kawm ntawv xwb na yom, tsis muaj ua kaj na yom. Yog tias tsis muaj ua kaj, tab sis thaum muaj ua kaj, koj kawm ntawv, koj tsis xav qhov koj muaj lub phem koj vas laiv cia ntawd koj muab coj los cia na, cia na, koj tsuas yog lam kawm xwb na yom, ces ua rau koj muaj ib qho nyob rau koj lub siab nws tsis zoo, ces tsis zoo rau peb cov me tub thiab peb cov me ntxhais xav na. Yog tias leej twg xav li qhov kuv hais los na, ces muab tso tseg txhob xav na. Nej xav tias nej tuaj kawm ntawv na, nej phiam tias nej rau siab rau qhov nej kawm ntawv xwb ne, nej txhob xav ua ub ua no na. Nej xav ntsoov qhov nej kawm ntawv xwb ces kuv ntseeg tau tias yuav tsum kawm tau ntawv na yom. Ho yog tias nej cov ua teb na yom, nej yuav tsum txhob xav tias nej yuav ua cas nej thiaj muaj nyiaj na, nej txhob xav na. Ua cas nej muab xav los ces nej tsis xav ua teb na, ces nej tsis muaj nyiaj tau. Nej yuav tsum rau rau siab ua na, ces nej mam pom tom qab tias, o, nws ua no tau nyiaj tiag li ntawd na. Thiab nej peb cov me ntxhais li yom, nyias yuav txiv ntxov ntxov thiab peb cov me tub nyias yuav poj niam ntxov ntxov na, tsis xav kawm ntawv. Qhov mas has los nws yog tias kawm ntawv los tsis muaj hauj lwm ua na yom. Nej xav li ntawd na, tab sis tam sim no nej txhob xav li ntawd na. Nej xav tias peb kawm ntawv na, peb ua zog xwb na, peb mus ua hauj lwm na, ua hauj lwm nrog nom nrog tswv na yom, nws kuj zoo tab sis mas nyiaj hli qis na tam sim no na, tsis txaus peb noj, peb yuav tsum tau ua zog, peb ua zog nyiaj hli siab na yom, txaus noj thiab tsawv hnub peb laus los peb twb muaj nyiaj lawm na yom. Nws zoo li ntawd, nej xav li ntawd na. Nej txhob xav tias peb kawm ntawv los peb yuav los kawm los ua zog xwb na, peb kawm los ua zog xwb, kawm los ua dab tsi no yom. Rau qhov tias yog peb kawm los ua zog xwb ces peb tsis muaj ua kaj na, peb yuav tsum yog kawm los ua txhua tsav txhua yam, kawm los ua nom los ua, kawm los ua zog los ua, peb lub phem no yuav tsum muab ntau ntau cia na. Zoo ib yam nej kawm ntawv na yom, nej xav tias lub hli no nej kawm tag kiag phau ntawv na, tab sis xwm thaib tsis tag na, nyuam qhuav tag li ib ob npaum xwb li ntawd na. Ces yog hais tias nej yog ib tug neeg uas kawm tsis tau ntawv, nej ho los pauv siv cov vib thi kuv qhia los kawm rawv ib yam li no saib puas tau na. Qhov pib xeb no ne yom, kuv yuav los qhia txog tias leej twg puas xav los ua YouTube los yog los ua TikTok ua Facebook, kuv xam maj neb na tau rau nej yog tias leej twg xav tau na yom. Qhov no yog ib qho kev pib xeb os, kuv los qhia neb na rau nej xwb. Kuv tsis au nyiaj na, qhia dawb xwb na. Yog tias leej twg xum cai no los sau ntawv rau kuv, hu rau kuv tus lej xov tooj los yeej tau na, los yog xem rau has rau kuv Facebook los yeej tau na. Hauv kuv tus Facebook kuv mam li muab coj los tso hauv comment no. Kuv tus Facebook nej txhob xem has rau kuv los tau, nej hu rau kuv tus lej xov tooj los tau, sau ntawv rau kuv los tau. Kuv tus xov tooj yog 97672965, 97672965. Yog tias nej xav pwm xam txog dab ua YouTube los yog ua TikTok los yog ua Facebook na, ces nej xam maj sau ntawv rau kuv tau na. Kuv mam li neb nam rau nej los tau na. Yog tias nej nab xum cai tiag, nej yog ib tug nam hiam na yom, nej xav los kawm paub txog neb ua YouTube thiab ua TikTok kom tau nyiaj na, ces sau ntawv rau kuv tau na. Kuv mam li qhia nej hais tias ua li cas li cas thiaj tau nyiaj na. Thiab qhov ntawm no na yom, kuv yuav yog tias leej twg nab xum cai txog lub kawm ntawv lub phas xas los phas xas Askiv los tau, phas xas Laus los tau na, sau ntawv rau kuv tau na. Phas xas Askiv los nrog phas xas Laus los tau na. Leej twg xav paub no los sau ntawv rau kuv na, kuv xam maj qhia tau na. Yog tias leej twg xav paub grammar phas xas Askiv no los kuj sau ntawv rau kuv thiab, kuv kuj paub me ntsis xam maj qhia tau rau koj thiab. Yog tias qhov kuv paub no, yog qhov kuv tsis paub no los kuv mam li muab rau cov cas ntawd pab qhia koj los tau thiab no na. Hnub no yog tias koj yog ib tug neeg uas xav kawm ntawv thiab xav hais nyiaj rau na, ces xam maj los saib kuv daim clip no kom qhov clip no txuas ntxiv no tod kom txaus kom tag na, kuv xam maj los qhia tau koj tias kuv los muab ntau ntau vib thim hauv no rau koj los qhia koj tus kheej no yom, rau koj tus kheej koj xam maj ua tau nyiaj thiab koj xam maj ua muaj ua kaj tau ib yam lawm na yom. Kuv yuav neb na, cov koj tso clip video los yog li cas li yeej tau na, kuv yuav los muab tso lwm daim clip, kuv tsis yog tso daim clip no, daim clip no kuv yuav los tham txog tias koj ua YouTube thiab ua TikTok li cas thiab li cas rau li cas xwb na. Yog tias koj xom cai los hu rau kuv tus lej xov tooj tuaj rau kuv los yog sau ntawv rau kuv tod, kuv tus lej xov tooj mus tau, kuv mam li teb koj. Peb ua YouTube na, tam sim no YouTube lawv muaj ib txog klab piaj tshiab nyob rau 2024 no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg xav ua YouTube na, koj xam maj los paj lais daib tau. Thaj tsam yeej pub tim tas yog 5000 leej xwb, xuaj moos yog 3000 xuaj moos xwb. Koj xam maj paj xab lais daib tau nyob rau hauv koj tus YouTube na, xab phob YouTube. TikTok yog tias koj xav muaj paj lais daib tau thaj tsam li 10000 na, pub tim tas na, ces koj xam maj paj lais daib tau, ho thaj tsam xuaj moos yog xuaj moos mas ntau heev na. Yog tias koj xav paub ntau tshaj no los sau ntawv qhia kuv yeej tau na. Ho Facebook ib yam, yog tias koj xav paj ib tug page los yog ib tug Facebook kom tau nyiaj hais lais daib, koj sau ntawv rau kuv, yog kuv paub na, koj nug qhov kuv paub na, kuv xam maj neb na rau koj dawb xwb, kuv tsis auv nyiaj. Thiab kuv yuav los paj koj qhia tias koj siv you channel li cas na. Kuv muaj ib lub app rau koj los mus siv, yog tias koj yog ib tug neeg tsis muaj nyiaj na yom, koj xam maj los siv lub you channel no ua pab tau rau koj tshooj YouTube los yog koj tus YouTube na. Kuv ntawm no kuv yuav qhia txog lub you channel rau peb siv ua ke na. Lub you channel ntawm no kuv yuav qhia tias peb yuav siv li cas li cas na. Yog tias koj yog ib tug neeg xav paub, koj tseem yog neeg hiam ib yam li kuv na, ces koj los mus saib kuv qhia lub you channel no rau koj. Koj xam maj mus xawb tau, koj tsis muaj nyiaj los koj xam maj xawb tau yuav pub tim tas los yuav xuaj moos saib na, tau 100% li na. Thiab qhov thib xya ntawm no na, kuv yuav muab faj rau cov nej tsis xav kawm ntawv na. Qhov no yog qhov kuv muab faj rau nej cov tsis xav kawm ntawv thiab nej cov xav xav kawm ntawv na. Yog hais tias nej muab nej ua kaj teg tau rov qab na yom, ces nej xav mus ua ib tug neeg tsis kawm ntawv na, cov neeg tsis kawm ntawv es nej paub tias tsis zoo li cas na, nej kawm tsis tau ntawv. Tab sis qhov no kuv xav tias txhua yam dhau los lawm nej txhob muab xav nyob rau nej lub siab, nej xav tom hauv ntej xwb na, nej thiaj yuav kawm tau ntawv. Txhua yam nej yuav tsum muab tso tag rau hnub nag hmo na, nag hmo nej yuav tsum muab tso kom tag rau nag hmo na. Nej txhob muab hnov qab los nco ua ib qho chaw xav mus txog hnub no yuav ua rau nej kawm tsis tau ntawv na. Kuv hais li no rau koj, yog tias koj yog ib tug neeg saib tag daim clip video no, pab kuv like rau kuv, kuv subscribe rau kuv yeej tau thiab na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg siab zoo, siab dawb, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum muaj txoj hauv kev tawm mus tau tom hauv ntej xwb xwb li. Ua tsaug ntau koj tseem pab saib kuv daim clip video no thiab kuv vam hais tias koj yuav yog ib tug neeg pab xu pab xam lej tau dab ua YouTube los yog dab kev kawm ntawv tau thiab dab ham nyiaj nrog kev kawm ntawv tau ib yam li kuv thiab. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav yog ib tug nyob rau hauv ib yam li kuv thiab. Ua tsaug ntau. Nyob zoo yom, ntawm no yog tias koj yog ib tug neeg hiam uas koj tseem kawm ntawv na yom, koj los pab cog saib kuv daim clip video no, kuv yuav los qhia ob vib thi tseem ceeb heev rau koj tam sim no kiag. Yog hais tias koj yog ib tug neeg xav kawm ntawv tau ntawv na, los mus cog saib. Qhov thib ib na yom, kuv muaj qhov thib ib no rau koj, coj mus xav hais tias koj muab koj lub sij hawm ua dab tsi tag na. Qhov thib ob na yom, ua cas ib hnub no koj kawm ntawv tsaug zog, koj muab koj saib ntawv los koj tseem tsaug zog li thiab, yog ua cas na? Kuv muab ob qho no rau koj coj mus xav na. Kuv yuav los hais na yom, ua cas kuv muab ob qho ces na yom, hais tias ua cas koj yuav ua li cas koj thiaj yuav kawm tau ntawv na yom. Yog hais tias peb cov saib saib ntawv tsis cw na, peb yuav tsum tau los zom nas xab ma chib phav phom los yog tias peb los mus ua tej yam uas kom peb txaus txaus siab ua na yom, kom peb los phav phom peb lub xab mos kom nws tau xav txog yam uas peb tau ua dhau los ntawd kom nws muaj ua kaj zoo na. Thiab peb maj mam li coj xav na yom. Yog hais tias yog koj yog ib tug neeg uas pw ntxov ntxov na yom, Ces koj yuav tau los mus pauv pw lig saib koj puas cw ntawv thiab li ntawd na, nws kuj muaj txhua hmo thiab. Ob qho no nws yog thiab qhov ntawm no mas yog tias koj yog ib tug neeg uas koj saib ntawv tsis cw na, koj xam maj los mus xwm xav tau kom laj iaj tshaj no los yeej tau na. Vim tias peb yog ib co neeg tseem kawm ntawv na yom, ces peb ua li cas los yeej tau na. Tab sis yog tias peb tsis muab peb lub ve las npe los kom txaus, peb saib ntawv xiam plaws plaws peb lub ve las peb tsis muab ua kaj li kom kawm xub tau lwm tus na. Yog tias koj yog ib tug neeg uas koj xav kawm ntawv koj xub lwm tus na, koj tsum muab koj lub ve las, koj xav tias ib hnub no muaj li ntawm 4 xuab moos na yom, koj muab coj los hav peb na, ib hnub no tau 8 xuab moos na. Yog tias koj saib ntawv na, 8 xuab moos na, ntseeg tau tias koj yuav tsum tau xwb. Ib hnub no koj saib ntawv 8 xuab moos na, tab sis ib hnub no yom, muaj koj faib los na yom, ib hnub no tau 8 xuab moos peb zaug na, koj es 8 xuab moos ua twg lawm? Koj nyuam qhuav saib ntawv 1 xuab moos xwb, 2 xuab moos xwb, heev kawg 2 xuab moos xwb puas koj twb tsis nto na. Xab phob cov saib ntawv, cov saib ntawv mas ib hnub no yom, lawv saib ntawv 8 xuab moos na, tab sis lawv tsis cw thiab, cov saib ntawv tsis cw thiab cov saib ntawv tsis nto na yom. Ces kuv yuav los qhia txog tias ua cas na yom, vim hais tias nej muab saib heev dhau lawm ua rau nej tsis muaj, nej xav tsis tau qhov nej kawm ntawd, nej yuav tsum ua tej yam na, thiab yuav tsum muaj ib tug los neb lam rau nej na, nej thiaj kawm tau. Nws ua rau nej lub hlwb kev qeeb dhau na, nej yuav tsum los xav hais tias yus ua cas peb thiaj kawm tau ntawv na yom. Ho cov lawv tsis saib ntawv na, lawv saib me me na, lawv nkag siab vim yog ua cas? Vim yog tias lawv phav phom txaus lawv lub sij hawm, lawv muab lawv lub sij hawm saib movie, txog ve las pw lawv yus tsis tau pw, txog ve las kawm ntawv lawv yus tsis tau kawm ntawv, txog ve las ua hauj lwm lawv yus tsis tau ua hauj lwm, lawv tsis zoo ib yam li peb. Saib ntawv tas li tas li, tsis muab ua kaj, dab tsi los tsis muaj na yom, ces ua rau peb xub tsis tau lwm tus na. Qhov peb yuav xub tau tsawg, vim yog ua cas? Qhov thib ib tuaj, peb kawm ntawv qis heev, peb tsis muaj ua kaj li na. Peb kawm ntawv peb tsis muaj qab lais teb thiab, ces ua rau peb kawm tsis tau ntawv. Qhov thib ob tuaj na yom, peb kawm ntawv yom, peb xav tias peb lam kawm ntawv xwb, kawm tag xyov peb mus ua dab tsi na, ces peb tsis tso siab kawm ntawv na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv kawm tsis tau ntawv na, ces koj los mloog qhov no na, kuv yuav los qhia qhov tias ua cas koj kawm tsis tau ntawv na yom. Cov neeg koj kawm ntawv heev tab sis tsis tau ntawv na, vim hais tias ua cas thiab cov neeg tsis kawm ntawv heev na yom, kuv muab rau muab tham ib zaug khwv na, ua cas na yom, vim hais tias peb kawm ntawv heev dhau lawm ua rau peb xav tsis tau qhov peb yuav kawm na yom, ces peb thiaj li kawm tsis tau na yom. Vim hais tias yog tias peb muab kawm heev dhau ua rau peb kawm tsis tau ntawv ib zaug thiab na yom. Yog tias peb kawm tsis tau, thaum peb kawm tsis tau lawm ces ua rau peb xav tias peb muaj teeb meem rau peb tus kheej na yom. Ntawm no yom, kuv kawm ntawv nyob rau mos plaub no yom, kuv kuj xav mus xeem neeg keej na, kuv rau siab saib ntawv kawg na, xus thaib kuv mus xeem tsis phas no yom, ua rau kuv mob siab heev, kuv cia li tsis xav kawm ntawv xwb na. Tab sis tom qab no kuv mam xav tau os, nws yog ib qho liab me xwb na yom. Koj tseem tau mus lawm heev keej los yeej zoo, koj tsis tau mus los kuj zoo na yom. Koj txhob xav tias lawv tau mus lawm heev keej lawv keej na yom. Nws kuj zoo thiab kuj yog muaj xu hua, tab sis tsis txhob txhais tias lawv yuav keej txhua txhua dav na, phiaj tias lawv kawm ntawv keej thiab lawv cw tau zoo xwb. Tseem tshuav lwm txoj hau kev na yom, kev keej nws muaj ntau yam na. Koj txhob xav tias lawv kawm ntawv keej lawv yuav keej txhua yam na. Tus neeg nws kawm ntawv keej na yom, tej thaum nws twb tsis keej na, has nyiaj nws twb tsis keej, nws tos nws niam nws txiv xav tuaj ib yam thiab na. Ces txhais tau tias tej zaum neb ib leeg keej ib yam thiab, koj xav li ntawd, koj tseem tsis tau mus keej los tej zaum koj keej ntau dua nws thiab li ntawd na. Koj yuav tsum xav tias koj yeej ua tau ib yam li nws thiab, txawm tias koj tsis yog nws keej los koj yeej ua tau yam uas nws ua tau ib yam thiab na. Tab sis tsuas yog koj pab xum xam lawm tsis tau ib yam nws. Qhov koj pab xum xam lawm nws nyuaj zog thiab nws tsis zoo yam li lawv cov hiam keej li ntawd xwb na yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg kawm tsis tau ntawv, koj txhob los mus saib ntawv heev na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg kawm tsis tau ntawv na, koj muab koj phau ntawv ev tas li na, koj los mus thuav saib koj txhob nyeem na. Koj txhob nyeem koj phau ntawv, koj tsuas muab koj phau ntawv thuav saib, ib hnub koj thuav li ob nplooj peb nplooj ntawd na. Koj los mus muab thuav saib, thuav saib, thuav saib na yom, koj txhob nyeem na, koj muab thuav saib li ntawd xwb los mus li ib lub hlis na yom, kom tag li ib tsawg phau ntawv na. Ib hnub no koj thuav li peb nplooj na, txhua hnub koj thuav li peb nplooj xwb na. Koj thuav, koj maj mam thuav ib daig ib daig ib daig xwb na. thuam ib hnub no koj thuam tau peb daim xwb. Thaum koj thuam nto ib lub hlis saib tau tsawg daim na, ces tom qab lub hli ntawd na, ces koj muab cov uas koj thuam ntawd na coj los mus nyeem na, ces kuv ntseeg tau tias koj yuav ua tau xwb na yom. Thiab koj yuav tsum kawm tau ntawv xwb. Yog tias koj ua li no thiab koj yuav tsum tau siab saib ntawv na yom. Yog tias koj saib heev thiab na, yog tias koj yog tus ntsis saib ntawv no koj los muab pauv saib ntawv heev na yom. Kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum kawm tau ntawv, koj yuav tsum dhau los muaj tej neeg keej na yom. Tsis hais visa lej, tsis hais visa dab tsi los kuv ntseeg tau koj yuav tsum ua tau na. Thiab yog koj tus neeg saib ntawv heev thaum koj tsis cwj na, koj yuav tsum muab koj lub vis las coj los phaj phom kom txaus thiab xiam mab tias koj yuav tsum keej tau thiab xwb na yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg na yom, muaj teeb meem txog, txog koj muaj cos los yog muaj ub muaj no na yom, nyob rau koj tus kheej koj tsis nyiam na, koj xam maj muab qha npawm xam tau rau kuv tau na. Vim hais tias tam sim no kuv paub ib chim no na, kuv qhia koj dawb xwb, yog tias koj xav paub na yom, koj xam maj hu xov tooj rau kuv tau lawm, kuv xam maj qhia tau rau koj. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj cos na yom, kuv tsis au nyiaj na, kuv qhia dawb dawb xwb, nws tsis tau yuav dab tsi na, phiaj hais tias saib nej puas siv fais xwb li ntawd na yom, saib nej puas siv hluav taws xwb, nws yuav kub tau xwb na yom. Ces kuv xam maj qhia dawb rau koj xwb na. Ntseeg tau hais tias yog hais tias leej twg saib daim clip no lawm los kuv ntseeg tau tias nws yuav pab tau rau koj na yom. Ib yam li kuv yuav los li no ntau ntau yam na yom. Ntawm qhov tau mus no na, kuv ua piav txwv tias yog koj ib tug neeg na hais lus ntau npaum li kuv no koj yuav xav li cas na yom. Yuav hais lus ntau npaum li kuv hais tau mus no es koj yuav xav li cas thiab koj nkag siab li cas? Yog hais tias koj saib tas qhov txuas ntxiv no mus na, koj nkag siab sau ntawv rau kuv tau los yog xa rau kuv tau hais tias koj nkag siab npaum li no li no rau kuv tus lej xov tooj xa rau kuv tau. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam ib daim clip video no thiab pab tiv tam, pab subscribe kuv thiab, vim hais tias daim clip video no kuv ua ob toom video no los neb nam txog peb cov kawm tsis tau ntawv thiab kawm tau ntawv thiab uas cov neeg hais lus ntau ntau na. Qhov txuas ntxiv daim video no kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib tias yuav ua li cas li cas na. Ua tsaug. Xab pais li. Ntawm no kuv los qhia ib qho me me txuas ntxiv no na yom, vim tias ua cas na yom, peb cov me nyuam nyob pem roob na yom, zoo yam kuv na. Ntawm no kuv yuav los tham txog kuv tus kheej no hais tias ua cas kuv ho los muab qhov clip video no hais li no na yom, tsis muaj chaw rau na yom. Ntawm no ces kuv yuav tham txog me ntsis kuv tus kheej na, kuv nyob npaj noj tuaj kawm ntawv hauv nroog no xwb na yom. Kuv yog ib tug neeg nyob npaj noj tuaj kawm nroog no tab sis yog kuv kawm ntawv, kuv kuj tsis yog neeg keej thiab na yom, kuv yog neeg pom thiab xwb na yom, kawm tau tham ma das, pab tau yus tus kheej kom yus txhob poob hoob thiab yus kawm tau qhab niam zoo nkauj xwb li ntawd na. Kuv muaj ib lub phem no yuav mus xeem neeg keej na, tab sis tom qab no kuv muab xav xav los, koj mus xeem neeg keej los kuj zoo, koj tsis mus los kuj ib yam li ntawd na, koj muab koj lub vis las ntawd coj los ua li yam, koj yeej pab xeem ntawd tau ib yam. Tsis yog tias koj kawm ntawv, koj mus xeem neeg keej koj thiaj xam maj pab xeem ntawd tau xwb, koj yeej ua lwm yam los yeej tau ib yam thiab na. Kuv ntseeg tau tias koj ua lwm yam koj yeej pab xeem ntawd tau ib yam thiab. Kuv yuav hais txog kuv tus kheej na yom. Peb na yom, peb nyob puag pem roob na yom, tuaj kawm ntawv ces, pov kwv tij na yom, yus tuaj kawm ntawv ces yus tsis tshua laiv noj su na. Peb cov me nyuam tub tuaj pem roob tuaj los yus tsis tshua laiv noj tshais na, qhov no mas yeej khuam cim no, hmo mas yeej tau noj ua cas tej tag kis na yom, koj pw lig lig koj sawv na yom, tsis tham thiab. Ces tej thaum yus tsis muaj nyiaj thiab no, qhov npa hav loj ces yus tsis muaj nyiaj na, ces yus thiaj li tsis yuav zaub yuav mov noj. Ces yus thiaj yus saib ntawv heev los yus tsis muaj ua kaj thiab. Peb cov me nyuam tub tuaj kawm ntawv, yog tias yus niam yus txiv tsis muaj nyiaj na yom, ua kaj peb yuav raug ntsej muag liab liab yam li thiab peb yuav raug dab tsaim na. Peb ib co yuag yuag xwb na, peb cov me nyuam tuaj pem roob tuaj na yom. Thiab peb kawm ntawv los peb tsis zoo yam li peb lam kawm xwb ne, peb kawm na peb kawm tiag tiag na, peb tsis zoo yam li hluas nkauj tej peb tsis tshua xom cai na. Tab sis yog hais tias muaj tej tus na yom, koj kawm ntawv koj kuj xom cai hluas nkauj tab sis nyob rau ntawm kuv tus kheej, kuv tsis tshua nyiam rau liab hluas nkauj, kuv xav hais tias hluas nkauj kuv yeej nyiam ib yam thiab tab sis mas tsis tau txog lub sij hawm rau qhov tias yus tsis kawm yog lub xuas kawm ntawv thiab lub xuas hais nyiaj, ces cia rau lwm lub xuas uas yus txog lub xuas yus yuav poj niam yus mam li los mus xwm xam. Rau qhov tias yus tsis tau xwm xam no yom, hluas nkauj no yog ib tug nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv xav tias nws kuj zoo no yom. Tab sis yog tias koj tsis muaj hluas nkauj nws zoo rau koj heev na. Yog tias koj muaj hluas nkauj lawm nws yuav tau hu, koj yuav tau hu nrog nws tham tas li na, ces koj tsis muaj koj lub sij hawm los mus saib ntawv, koj tsis muaj koj lub sij hawm los mus ua no na yom. Thiab yog tias koj muaj hluas nraug na, kuv tuaj kawm ntawv hauj lwm phab npas no yom, ces kuv twb tuaj kawm tau ntev na yom, kuv yog neeg nyob ua rau xaiv peb nyob npaj noj tuaj kawm ntawv xwb na. Yog tias ib tug saib kuv daim clip no los tej zaum nej twb kheev kheev pom kuv ua nyob rau hauv YouTube los thiab, thiab los tej zaum nej yeej pom lawm thiab no na, rau qhov tias kuv twb ua YouTube los raug nples lawm ces kuv thiaj li tsis ua lawm, ces kuv nyuam qhuav rov qab los ua daim YouTube tshiab no na. Tus YouTube tshiab no yog tias leej twg pab saib no los pab tiv tam kuv thiab no yom. Yog tias nej leej twg los pom no los pab share mus rau nej cov phooj ywg los pab tiv tam rau kuv thiab no na. Ib yam li kuv kuj xav tias kuv los ua tus YouTube no yom, tsis yog los ua phwj khuam xab nub xab nam rau peb cov me nyuam tub na yom. Nej los saib kom nej nkag siab nej tus kheej yom. Kuv muaj qhov neb nam ntau ntau rau nej na, kev paub ntau ntau, yog tias leej twg xav paub no los xam maj sau ntawv rau kuv tau na yom. Thiab kuv tuaj nyob hauv phab npas no tsis tau ntev na, kuv tuaj 2022 na, 2022 lub 1 hlis kuv tuaj nyob hauv no tau yog 2022 ces 2023 ces 2024 tau ob xyoos ntau no na. Kuv tuaj nyob hauv lub phab npas no tau ob xyoos ntau na, kuv twb tsis tau tau dab tsi li na yom. Kuv nyob pem tsev ces kuv kawm tag mos plaub, peb nyob npaj npaj no xwb yom, peb lub zos yog puv kab tib mas lawv hu peb lub zos mas yog tias Hmoob los yog peb Hmoob, yog peb kuv sab tab sis yog peb Nplog yog peb hu Hmoob no yom. Kuv nyob npaj no tuaj kawm ntawv xwb yom, ces pem peb ces pem peb zos ces peb ces nyob tsev vuav nqeeb teb xwb yom, puv kab tib liab puv kab tib pem peb zos na yom, lawv yeej nyob li ntawd. Tom qab yus tuaj pom kev vam meej na ces yus mam xav tau tias o yus ua cas yom, kuv pom lawv ua ua no ntau yam kuv ua yuav luag txhua tab sis kuv kuj xav tau tias nws tsis zoo yam li qhov yus xav na yom. Ces kuv thiaj li los xwm xam txog li ua YouTube los yog ua ua no ntau ntau yam, Facebook ua no yom, thaij duab tej los mus ua no ces no yom, ua zog ua no los kuv mus ua tag na. Kuv mus ua pab xov kas tag tab sis kuv kuj xav tias nws kuj zoo thiab no yom. Txhua tsav txhua yam nws yeej zoo na yom, yus tuaj nyob hauv nroog no yus tsis muaj nyiaj ces tos yus niam yus txiv lawv xa nyiaj tuaj no yom, ces tsis muaj nyiaj no yom, ces yus thiaj li tau ua txhua tsav txhua yam, yus thiaj muaj pab xov kas ntau na. Kawm ntawv los yus kawm, ua zog los yus ua no yom, ces yus muaj pab xov kas ntau ntau yam ces yus tias yus lub xim tias yus kawm ntawv yeej tau, ua zog yeej tau, liab nag paj nag me me ntawm yus tus kheej xwb na yom. Thiab nyob rau ntawm peb tsev neeg no yom, nyob rau ntawm peb tsev neeg ces peb kuj tsis muaj neeg coob heev thiab yom, tab sis yog peb tsis muaj nyiaj ces nyuaj nyuaj xwb no yom, ces thiaj li tau mus ua no txhua tsav txhua yam xwb na yom, tau mus ua zog ua txhua tsav txhua yam nyob rau yus tus kheej uas tsuas yog ham tau nyiaj xwb ces kuv yeej ua tag nrho li na. Kuv tsis xav tias yuav zoo tsis zoo li na, tsuas yog ham tau nyiaj ces kuv yeej ua tag nrho li xwb na yom. Ib yam tias nws yog ib qho pab xov kas rau yus xwb li ntawd na yom. Thaum kuv kawm ntawv nyob rau pem zos no yom, kuv kawm tag mos plaub ces kuv nyaib tuaj kawm nyob rau ntawm no, yus tuaj mus kawm pha luam ntawd ib xyoos, yus nyaib pha luam mus kawm xam tib tau peb xyoos na yom, ntawm no yog kawm neb no tua ib qho pab xov kas na yom, tsam ib yam tias ib co phooj ywg lawv kuj nug nug kuv li ntawd thiab na yom, ces kuv tuaj nyob hauv lub phab npas no kuj tau ntev lawm thiab na, tau ob xyoos ntau no thiab na. Ces kuv kuj pab xov kas nyob rau hauv no kuj ncig tsis tau thoob thiab, tab sis kuj pab xov kas thiab na yom. Ib tug aib nug nug kuv tias kuv puas tau muaj tus hlub os, kuv qhia koj tias kuv tsis tau muaj tus hlub os no na. Tus hlub zoo tsis tau muaj tab sis tus hlub dog dig kuj muaj dog dig thiab no na. Tab sis peb cov tub kawm tseem kawm ntawv na, kuv qhia nej tias nej txhob muaj tus hlub na, nej txhob hlub lawv tiag tiag na, hlub tha mab das xwb, peb cov me nyuam tub peb hlub lawv tiag tiag peb kawm tsis tau ntawv, vim tias peb ua nrog lawv tham tas li peb tsis muaj ua kab los kawm ntawv. Tus hluas nkauj twg yog tias nws hu rau nej heev zog na, kuv qhia nej tias nej nplov tau na thiab nws sau ntawv tas li nej na, ua cas vim hais tias nws tsis muaj hauj lwm ua na nws sau ntawv tas li rau nej, nej kawm tsis tau ntawv na. Kuv qhia nej tias yog tias nej muaj cov hluas nkauj sau sau ntawv tas li na, nej muab nws nplov mus na, thiab nej xav tias lawv hlub nej tiag na yom, tus hlub nej tiag lawv tsis sau ntawv rau nej na. Ntev ntev na yom, lawv mas hu rau nej, lawv hu hu kiag rau nej, lawv sau ntawv rau nej, nej puas khoom rau lawv tham xov tooj ces tag li ntawd na, tus no yog tus lawv hlub nej tiag. nyiaj xwb na. Ces lawv sau ntawv tas li tas li ne, lawv thov nyiaj los yog ua no rau nej na yom. Ces tus no ces kuv qhia nej tias nej txhob tham na, muab nws block mus xav, nws tsis muaj hauj lwm ua. Tus hluas nkauj nws zoo no yom, peb tsis muaj sij hawm kawm ntawv hu tas li tuaj ne yom, peb tsis tham nws tseem muab, nws tseem chim rau peb na, peb cov me tub nyob puag pem roob tuaj peb pom liab no puas ka ti na, thiab peb hu tas li rau lawv, peb xav tias peb tsis muaj hauj lwm ua los cas peb sau tas li rau lawv, lawv twb tsis tshua xav teb peb na, peb sau ntawv ua dab tsi liab no na yom, kav tsij block mus xwb mas yog tias koj ntsib tus zoo no. Tus hluas nkauj thiaj yog tias neb txaus siab, hluas nraug neb txaus siab neb mas tham na, ua kaj muaj ntau na yom. Yog tias tsis txaus siab nyias mus nyias xwb mas, xab mais no, tham xab mais no yom, peb siv xov tooj na, hluas nkauj peb tham pes tsawg tus yeej tau, nyob ntawm peb tus kheej xwb. Kuv qhia koj tias yog koj yog ib tug neeg tseem kawm ntawv txhob tham hluas nkauj, tus thiab txhob tham hluas nkauj koj thiaj kawm tau ntawv thiab koj thiaj li yuav ua tau hauj lwm. Yog tias koj thiaj li ua YouTube na, thiab ua TikTok, thiab ua Facebook, koj yuav tsum tau tham ntau tau tus koj thiaj muaj phooj ywg tuaj nrog koj ua YouTube thiab ua TikTok, ua kev los sis ua ke mus. Yog ntawm no kuv yuav los qhia peb tias ua li cas na yom. Peb siv xov tooj na peb ho tsis muaj nyiaj na yom. Kuv yuav qhia ntawm no txog peb tias yog tias nej siv xov tooj na nej yuav xav hais nyiaj, nej xov tooj muaj ntau txoj kev na, muaj ob peb txog li los nej siv nej xov tooj na yom, los thaij duab tso xwb los tau nyiaj. Nej siv nej xov tooj na yom, los mus ua YouTube, ua Facebook, ua TikTok li tau nyiaj na, thiab los ua page na. Qhov loj tshaj plaws na, nej xam maj muab nej lub xov tooj coj los paj lais dai tau ib yam thiab na, los mus ua lag luam online los yeej zoo ib yam li lawv cov me khav thiab na. Nej xam maj nyob tau rau hauv tau lag luam tau ib yam thiab. Yog hais tias nej yog ib tug neeg uas xav ua hauj lwm online no los yeej tau thiab no na. Vim hais tias txhua tsav txhua yam yog tias koj xub, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum ua tau thiab xwb no na. Rau qhov tias peb ua lag luam online na yom, txhua txhua zaus kuv pom lawv ua lag luam online, ib yam lawv ua xwb na yom, kuv ntseeg tau tias lawv ua li no li no kuv tsis nyiam na, tab sis tam sim no kuv mam nkag siab tau lawv ua li ntawd na, kuv yuav tsum ua ib yam lawv, tab sis koj yuav tsum txhob copy lawv ib yam lawv, koj thiaj li yuav muag tau zoo rau lawv. Kuv ntseeg tau tias yog tias koj yog ib tug neeg nyiam muag online na, koj los mus siv lub app ntawm no, kuv yuav rau koj tias koj los mus siv lub app lawv sau tias marketing na, koj los mus siv lub app ntawd, koj yuav tsum tau muag koj cov xeem khav ntau lawm thiab koj los mus siv lub app nyob rau ib tug website na, lawv sau hais tias, koj sau tias www.com los yeej tau na, www.market.com los yeej tau. Ntawm no yog tau lag luam, koj xam maj los mus www.shopping na, ntawm cov no yog cov website na, kuv qhia koj na. Yog hais tias leej twg muaj cov me nyuam na yog xav kawm phas xas Askiv na, los yog xav ua ua no txog li phas xas Askiv na, hawb qha niab nam ntawm kuv tus kheej tau na, kuv xam maj niab nam tau rau koj. Yog tias koj xav paub ntau tshaj no los xam maj sau daim clip video ntawm no kuv yog ua los phwj rau cov nej xav saib thiab nej xav paub xwb, kuv tsis yog ua coj los khos xas nas txhua tsav txhua yam rau nej. Video ni mas dab hiam mas phwj khos xas nas xeem khoom xeem eej xeem khoom teeb taag, tes vas video ni hiam mas phwj hiam hub daim lwab xi vit khoom nas hiam pub neeg, leb lwab xi vit hiam hub khoom khun pub neeg ces vas ca dai pas xom pas xom dai vas khauj ca hiam hiam nyam dai ces vas ca xam maj pas xom pas xom dai dai nyob nyam dai ces vas ca xam maj hiam keej hiam hawb ca pas thas nas tus ees dai pais nas pub dai lwab ni ca mas ni nas hawb. Video ni pom dai hiam mas phwj khos xas nas tes hiam mas phwj xoj hawb mi khuam hub tus ees nai kas haj ngws hawb tus ees mi tes hawb qha niab nam thas nas npau xam maj khos xas nas dai. Video ni npau dai khos xas nas mi tes hawb qha niab nam. Hais nyob zoo ntawm no koom rau kuv yom, kuv yuav los tham txog tias nej tus hlub ua cas nws ho tsis hlub nej na yom, nws ho muab nej tso na yom. Yog tias nej zoo yom kuv rau lawv tso thiab na. Ces los peb coj mloog ua ke mus na yom. Tus neeg uas yus hlub nws na yom, nws tsis hlub yus, tab sis tus neeg uas yus tsis hlub nws thiab yus tsis nyiam yus na yom, ces nws ho nyiam nyiam yus thiab nws ho hlub yus na, nws ua thom rau yus na. Kuv yuav qhia tias ua cas na yom, peb ua neeg nyob no na yom, peb cov me tub thiab me ntxhais no mas peb xav xav sib txawv na yom. Yog tias peb cov me tub no peb nrhiav tus hluas nkauj na yom, nws zoo nkauj thiab nws muaj nyiaj na yom, xab mais no, tab sis peb tsis tau xav txog nws lub siab. Ces Ces peb tham nws ntev na yom, nws paub tias ob peb tsis muaj nyiaj na yom, ces nws muab peb tso. Ho cov me ntxhais na yom, nws tham peb ntev, peb tsis muaj nyiaj ces nws kuj peb tso yam ntawd thiab, nws kuj zoo yam. Ces kuv los qhia tias ua li cas na yom, peb mus nrhiav tus hlub li cas, tso li cas na yom, thiaj li yuav nrog peb nyob mus ntev ntev na, uas peb tus hlub mus ntev ntev na yom, tej thaum peb twb nkees los nws tseem hu xov tooj nrog peb tham na yom. Tej thaum nws twb tsis nkag siab peb li thiab na yom. Ces kuv yuav los qhia vib thim no rau peb na. Tus hluas nkauj uas nej yuav nrog nws tham ntev ntev na yom, nrog nws nyob ntev ntev uas nej xum tias nej yuav tau los, piv txwv tias nej yuav tau los ua poj niam los nws zoo na yom. Ces kuv yuav los tham no tias yog li cas li cas na yom. Muaj peb nqi xwb na yom, nyob rau ntawm peb cov tib neeg yom, poj niam muaj peb nqi, txiv neej muaj ob nqi xwb na. Ua cas txiv neej na yom, peb cov txiv neej peb lwj tsawg tsawg tsis zoo yam li poj niam na. Peb lwj hais tias tus poj niam tus hluas nkauj no nws puas hlub peb tiag thiab nws los nrog peb nyob nws nyob puas tau li ntawd xwb na. Ho poj niam mas lawv lwj peb cov txiv neej mas lawv lwj peb yam no. Qhov thib ib no mas saib peb puas muaj nyiaj no na. Qhov thib ob no mas yog peb yuav tau lawv los peb puas cia lawv nrog lawv niam peb niam peb txiv nyob, yog tias peb tsis cia no ces lawv nrog peb nyob thiab no tej tus hluas nkauj no lawv tsis nyiam peb niam peb txiv, peb tej noob teb no. Qhov thib peb no ces mas has nyob ntawm nej tus kheej na. Thaum nej nrog nej tus poj niam, nej yuav nej tus poj niam los na yom, yuav tsum phib nyas txhob sib cav sib ceg thaum tseem ua hluas nkauj nyob los ib yam nkaus na, txhob sib cav sib ceg. Yog tias nej muaj qhov ib yam ko na, nej phib nyas muab tso mus na, nej pauv nej tus kheej mus kom txhob muaj qhov sib cav sib ceg na yom. Ces kuv ntseeg tau tias nej yuav sib hlub mus lawm tom ntej xwb na yom. Ib yam peb cov me tub na yom, kuv hais dua ib koom na, peb cov me tub na yom, peb hlub hluas nkauj lawm na, tej tus na yom, nws hlub tiag tiag na yom, tus hluas nkauj ntawd dag nws xwb na, twb tsis hlub nws, tab sis nws hlub tiag tiag, ces xub thaiv ua rau nws hluas nkauj muab nws tso ces nws muab hais hais li tus seb nws quaj quaj. Tab sis peb cov me tub peb yuav tsum phib nyas, peb txhob hlub tiag tiag, peb hlub dag xwb los yeej tau na. Vim tias xab maim no na yom, hluas poj niam thiab peb txiv neej na yom, lawv hlub raws nyiaj txiag xwb. Yog koj muaj nyiaj ces koj tus hluas nkauj thiaj yog koj tus, yog koj tsis muaj nyiaj ces tus hluas nkauj ntawd tsis yog koj tus na yom. Yog hais tias koj xav hais tias tus hluas nkauj ntawd yog koj tus na yom, koj yuav tsum rau siab khwv kom koj muaj nyiaj, koj mam li mus nrhiav ib tug kom zoo yam li nws os. Hluas nkauj no nws muaj coob heev, hluas nraug nws muaj ntau heev na yom, koj rau rau siab khwv, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav muaj tus hlub zoo tshaj nws na yom. Ib yam li kuv tus kheej li, kuv xav hais tias yog kuv rau rau siab khwv na, txawm kuv tsis tau tus hluas nkauj yam li nws los kuv yuav tau tus siab zoo dua nws thiab txawj hlub kuv thiab kuv niam dua nws na yom. Kuv ntseeg tau li ntawd, yog tias leej twg mab ntsaim tus kheej na, li yus tus kheej na yom, yus mab ntsaim tus kheej na, cia yus yuav tsum ua tau li ntawd xwb. Nws tso yus na, yus muaj pas xom kav, yus muaj qhov lwm xwm me me ntawd los lawm, ces koj xam maj pas thab naj koj tus kheej mus. Yog hais tias nws tsis tso koj, koj tsis paub, koj tsis xam maj pas thab naj koj tus kheej mus na. Yog hais tias hnub no koj los hnov lawm no ces pab share rau cov tib neeg uas ua hav tas li mloog thiab no. Yog hais tias koj ua hav na, kuv qhia koj tias koj txhob ua hav na. Kuv na, kuv twb raug tso yav tag los kuv ua hav na, tab sis kuv xav tias koj ua hav tsis muaj khon kha dab tsi. Koj yuav tsum xav tias koj tus hluas nkauj no muab koj tso na, koj muab coj los sau cia ua ib phau ntawv cia tias wb tau sib hlub ib zaug na yom, wb los txog qhov no wb xaus li no xwb. Tsam wb sib yuav mus los tsis muaj khon kha thiab tsis muaj qhov mais, rau qhov tias wb twb sib txaus siab, nws zoo li ntawd. Yog hais tias koj tus hluas nkauj los yog hluas nraug muab koj tso, koj txhob tu siab na, koj phab nyab nyas koj tus kheej tias kuv nrhiav kom tau tus hlub zoo tshaj nws na. Li ntawd mus ces kuv ntseeg tau tias koj tus hlub nws yuav tsum khuv xim koj xwb na. Tab sis yog hais tias koj tsis xav li ntawd na, koj xav tias kuv tsis ua neeg nyob na, vib thim no ces kuv xav tias koj ruam dhau na. Thiab peb cov me nyuam tub na yom, zoo ib yam li kuv na, nej txhob tham hluas nkauj coob coob, thiab nej txhob tham hluas nkauj tsawg tsawg ib tug xwb, nej yuav tsum tham ib tug ob tug, nej thiaj paub hais tias tus hluas nkauj twg hlub nej tiag thiab nws au cas xaiv nej tiag tiag na. Hluas nkauj ntawd yog tias nej au cas lawv tiag tiag na, ces lawv yuav ntsia nej tsis muaj qhov mais na. Nej yuav tsum hlub lawv pab mam li tias 30% los yog 50% ntawd xwb na. Nej txhob hlub lawv tiag tiag na, ces lawv thiaj li hlub nej tiag tiag na. Peb cov me nyuam ntxhais los ib yam thiab, nej txhob hlub peb tiag tiag thiab, peb cov me tub tiag tiag. Nej hlub pab mam li tias 30 percent xwb, cia 70 percent ntawd mus hlub lwm tus thiab muab faib los kom lawv thiab peb hlub ib yam xwb na. Nej thiaj nrhiav tau tus nej hlub tiag tiag na. Ib yam li peb cov me nyuam ntxhais na yom, tsis hais leej twg na yom, los yog tias nej yog me nyuam ntxhais thiab na, nej yuav tsum tham ntau ntau tus hluas nraug nej thiaj muaj pas xov kas txog liab xwb. Thaum nej a nyub 10 xyoo qis los hauv no nej muaj xiam tham ntau tus hluas nraug, tsuas yog nej tsis tau tau 25 xyoo nce mus xwb na, nej yeej tham tau na. Tab sis yog nej txhob muab tham os kawm khov khiab rau lawv xwb. Peb cov me tub ib yam nkaus na yom, ua cas yog liab kas hiam hub los hais tias kas xuan laiv nyam kas hiam hub na yom, nej xam maj hiam tau txhua tsav txhua yam tab sis nej txhob pais pab ti npam tua ci. Nej hiam tau tab sis nej tsis xam maj pab ti npam tau ib yam li lawv hais na yom, lawv ua ib lo lus phaj li hais na yom, hiam hub daib tes npau xam maj pab ti npam daib tua ci na yom, yog lus Nplog na yom. Ua cas kuv kam tau tab sis kuv pab ti npam tsis tau, rau qhov hais tias peb pab ti npam na yom, ces nws yuav kaj phum pab nyuaj rau peb ces peb tsis xav kawm lawm na yom, ces lawv thiaj tias hiam au di kuam pab ti npam. Tab sis peb xab mais no na yom, peb hais tias pab ti npam di kuam hiam, tab sis peb muab xav los lawm pab ti npam nws zoo tab sis yog peb tsis muaj lub hom phiaj zoo, peb txhob pab ti npam, peb hiam di kuam pab ti npam. Thab vam yog hais tias peb muaj lub hom phiaj peb pab ti npam di kuam peb hiam. Yog hais tias hnub no na yom, koj yog ib tug neeg uas tham hluas nkauj coob coob thiab ua hav tas li na, koj los mloog daim clip no ces kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum tsis ua hav mus ntxiv. Qhov cuam phij xej ntawd peb cov me nyuam tub peb nyiam nyiam ua hav ntag, vim hais tias peb hlub lawv ntau dhau lawm, peb tsis xav txog peb tus kheej. Peb yuav tsum xav hais tias thaum peb yuav lawv los lawm na, peb twb tsis tau muaj hom phiaj na yom, peb xav tias kuv hlub hlub koj thiab lawv tias kuv hlub hlub koj xwb, peb tsis tau muaj hom phiaj na. Yog hais tias peb yuav lawv los txog lawm na, peb twb tsis tau paub npaum li has peb lub neej li yom, es peb ua cas hlub tau lawv? Peb tsuas yog yuav lawv los xwb na, yuav lawv los tis kev txom nyem xwb, ces txhob yuav zoo dua na. Hnub no kuv qhia koj hais tias, yog hais tias koj yog ib tug neeg mas yuav yuav koj tus hluas nkauj, koj yuav tsum muaj peb txoj hau kev no rau koj, koj mam li yuav na, peb txoj hau kev no. Yog tias koj muaj peb txoj hau kev no, txoj thib ib no yom, koj yuav tsum paub nrhiav nyiaj rau koj tus kheej, txaus koj tus kheej siv thiab koj tus poj niam neb siv na, thiab koj niam lawv siv na yom. Qhov thib ob na, yog tias neb muaj me nyuam lawm na, koj yuav tsum tau nrog koj cov me nyuam nyob, muab koj lub sij hawm kom txaus koj cov me nyuam thiab koj yuav tsum muab nyiaj rau koj cov me nyuam koj thiaj li na. Qhov thib peb no yom, yog hais tias koj yuav tau poj niam lawm, saib koj puas muaj lub ves las los txaus nrog lawv nyob na, yog tsis txaus no ces txhob yuav thiab na. Thiab koj yuav tsum muaj koj lub ves las los rau lawv kom txaus thiab. Koj yuav tsum muaj, koj yuav tsum hawb ua kaj rau koj tus poj niam kom txaus na, yog tias koj xav tias tsis txaus no ces txhob yuav na. Thiab phij xej na yom, peb cov me nyuam tub mas peb yuav poj niam los mas thaum peb tham lawv peb hais ib yam na, peb yuav poj niam los peb hais ib yam na, rau qhov tias peb tsis muaj pab xom kas liab xi vim na, ces peb yuav los na yom, txom nyem ua neej txom nyem heev na yom. Tsis hais kuv tsis hais koj na yom, peb yuav poj niam los peb tseem hluas hluas a nyub 15 16 xyoo xwb peb niam sis yuav poj niam na yom, twb tsis tau muaj a nyub 20 xyoo niam sis tias, ua niag hluas nkauj no yom, niam qhuav 18 xyoo nkaus niam sis tias niag hluas nkauj no laus dhau na. Hais li ntawd rau lawv na yom, niam qhuav txog xuas lawv tab tom yuav zoo nkauj mus xwb, hluas nkauj hluas nraug na yom, xuas yuav zoo nkauj zoo nraug yuav tsum yog 20 xyoo nce mus ha, 25 xyoo na. Koj tsis ntseeg kuv los tsis ua cas na, yog hais tias koj ntseeg koj mab rais koj tus kheej tias koj nyob 25 xyoos koj mam yuav txiv haj yam zoo ua cas koj paub lawm koj laus zog koj muaj pab xom kas xi vim ntau tsav ntau yam, koj kawm paub ntau tsav ntau yam, koj los yuav lawv na, koj paub ua hauj lwm txhua tsav txhua yam, koj paub los nplis kas koj lub neej ces yuav ua rau neb lub neej mus tom ntej mus dhau ib kauj ruam. Yog hais tias neb sib yuav ntxov ntxov na ces yuav ua rau neb poob qab luag ib ruam. Yog hais tias neb niam neb txiv txom nyem na, qhov no yog ib qho mas hav loj na. Yog hais tias koj tus hluas nraug muaj nyiaj no ces tau na, los yog koj tus hluas nkauj muaj nyiaj ces neb txaus siab sib yuav ces lawv pab neb ces neb muaj nyiaj os. Tab sis yog hais tias koj tus hluas nraug tsis muaj nyiaj, koj niam koj txiv lawv tsis tshua txaus siab no ces txhob yuav na. Ua cas yuav tsum muaj a nyub me ntsis mam yuav, thiab koj tus hluas nraug nws muaj txoj hauj lwm lawm koj mam yuav. Yog tias koj yuav ces neb yuav txom nyem na. Kuv qhia li no rau peb cov me tub me ntxhais paub na, vim tias kuv kuj yog ib tug me tub thiab, ces kuv xav muab coj npe rau peb na yom. Vim tias ua cas peb thiaj paub mus nam xawv liab ntxwv tua cim na yom. Zoo ib yam li nej muab thiaj zoo ib yam li tias nej haus qhov dej na yom, nej haus qhov dej na, yog hais tias nej haus ib pas tag nrho na yom, nej hauj xwm tias nej ua ib pas nyuaj nyuaj na, nej haus me me haus me me, ua rau nej maj mam zoo mus, zoo ib yam li ntawd na. Yog hais tias leej twg los mloog lawm los muab coj mus rau cov neeg uas ham rhiav, neeg hlub, cov neeg muaj kev hlub ib tug hluas nkauj xwb mloog. Yog hais tias nej hlub ib tug hluas nkauj lawm, nej liab ntxwv nws yuav zoo, tab sis nej tsis xav mas pas tha nas tau nej tus kheej hais tias nej yuav hlub li cas tiag. Nej twb txawj hlub nej tus poj niam, yog hais tias hnov lawm no los yog hlub nej tus txiv, nej yuav tsum tau pas ti npas tua cim. Yog tias thaum nej sib nkag siab lawm, nej txhob hiam thi xav dim tsis zoo ne. Kuv qhia li no rau nej, ua tsaug nej tseem los pab saib. Yog tias nej tsis nyiam no ces txhob pab share rau lwm tus thiab txhob sau ntawv comment rau kuv, vim tias kuv tsis nyiam cov neeg sau ntawv comment rau kuv na. Ua tsaug ntau ntau. Koj xav tias koj ua hauj lwm ne, koj mus 30 xyoo koj mam mus ua hauj lwm koj mam muaj nyiaj. Kuv xav tias koj xav lig dhau na. Koj yuav tsum xav tias koj muaj li 25 xyoo xwb, koj twb muaj nyiaj txaus koj siv na, koj thiaj yuav yog ib tug neeg uas xab laj dua lawv na. Koj tos koj 30 xyoo ces koj paub lawv qab deb dhau, nws zoo ib yam li ntawd na yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas xav li qhov kuv hais no na, ces muab tso tseg na, txhob xav lawm, rau qhov tias koj tsis rau siab ua no mus xwb, kuv ntseeg tau koj yuav tsum ua tau mus tom hauv ntej, yuav tsum muaj nyiaj tau xwb na. Yog tias koj yog ib tug neeg zoo li ntawd na, tsis tas yuav hais me yau yuav neeg laus na, yog tias koj ntseeg tau koj tus kheej ces koj yuav tsum ua tau na. Kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum muaj nyiaj xwb xwb li. Nyob zoo yog nim no yus tuaj kawm ntawv no zoo li cas li cas ne. Tuaj kawm ntawv nws kuj muaj ntau pas has rau peb tuaj kawm ntawv tab sis nws kuj tsis muaj pas has tsis ceeb thiab. Yog tias koj xav kawm tau thiab no koj tsum tau xwb xwb ne. Yus tuaj kawm ntawv hauv no yog nws muaj ntau ntau qhov rau yus kawm kawm tau. Yog tias koj yog ib tug neeg xav rau siab kawm no, kuv ntseeg tau tias koj yuav yog ib tug neeg nyob rau hauv tsev kawm ntawv keej thiab li ntawd yom. Kuv kuj xav yog ib tug neeg nyob rau hauv tab sis kuv cia tsis qhov rau qhov yus nyob pem pab no tuaj yus tsis muaj qhov muag kuab khuam tau, tsis muaj kev paub mus deb, ua rau yus tsis muaj kev paub yus kawm tsis cuag lawm. Kuv yuav muab pab xub kas no coj los qhia rau peb. Nws kuj zoo rau peb cov kawm ntawv thiab tsis kawm ntawv ne, yog koj xav tau ib tug neeg kawm ntawv paub ne, koj tsis cam pem mus koj yuav muaj nyiaj koj thiaj kawm ntawv keej. Koj kawm ntawv thab mab daj xwb los yeej tau, yog hais tias koj yog ib tug neeg xom cai kawm ntawv tiag. Koj muab koj lub sij hawm coj mloog dab neeg thiab coj los ua no na, coj los kov xov tooj coj los thaum no, koj muab koj lub sij hawm ntawd faib kom nws tsawg zog koj coj los pem pas kawm ntawv me ntsis ces koj yeej kawm tau ntawv thiab na yom. Tsis cam pem li koj yuav kawm ntawv ib txwm li xwb na yom. Thaum thawj kuv kuj xav tias nws tsis tseem ceeb li kawm ntawv na yom, tab sis tom qab yus mam nkag siab los koj kawm ntawv nws yog ib qho zoo na yom. Lub sij hawm peb kawm ntawv na yom, yog tias nws zoo ib yam li yus kawm ntawv nws muaj ib qho pab xub kas rau yus na yom. Yog tias koj kawm ntawv, yog tias koj kawm tau na yom, nws kuj ua tau rau koj muaj ib qho kev paub mus deb heev na. Yog tias koj tsis kawm ntawv los nws kuj zoo thiab, yog koj kawm ntawv los kuj tau thiab na. Yog tias koj yog ib tug neeg uas twb kheev kawm phas xas los na, kawm ntev xyoo los tsis cwj na, koj xav maj sau ntawv rau kuv tau thiab yom, kuv neb no rau koj dab thiab. Yog tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv, nws zoo yam koj kawm phas xas na, koj kawm ntev xyoo los koj tsis cwj na. Thaum koj los mus kawm ntau ntau plaws cas los koj tsis cwj na, yuav ua cas koj thiaj cwj na yom? Yog hais tias koj tsis loos lawm tiag tiag, yuav ua rau koj ua ib tug neeg tsis paub phas xas Askiv me ntsis. Vim tias phas xas Askiv thaum koj txog lub xyoo no na yom, koj yuav tau tsis tau, yuav tau tsis tau, nws muaj qhov xiam loj heev li phas xas Askiv thiab txhua yam ne yom. Yog tias koj kawm los txog lub xyoo no koj tsis xub xum tiag kom dhau plaws qhov ntawd, koj ua ib tug neeg keej kiag, koj tsis dhau qhov ntawd koj ib tug neeg ruam li na. Nyob rau ntu ntawd koj paub me me li ntawd xwb ne yom. Ib yam tias yus kawm ntawv na yom, tsis muaj na yom, tsis muaj qhov yuav yooj yim na. Koj yog ib tug neeg koj kawm ntawv na, koj twb khaws kiag lej los pha ntsis phau, koj khaws tawv pha ntsis phau ntawv los, koj muab suav koj kawm tau li ntau, koj xav tias lawv ua tug neeg kawm tau ntawd yom, lawv kawm dhau pes tsawg phau ntawv los, lawv kawm ntau li ntau phau ntawv los na, xub thawj lawv nyuam qhuav txog li ntawd xwb yom. Yog tias koj yog ib tug neeg uas koj xav kawm ntawv keej na, koj xav maj sau ntawv los yog comment li ua cas ne yom, kuv kuj paub, kuv kuj neb nam rau koj thiab na yom. Thiab yog hais tias yus muaj ib lub tswv yim zoo zoo, idea zoo zoo, idea siab siab, koj xav maj sau ntawv rau lwm tus tau, koj xav maj comment rau lwm tus tau, tsis cov pem nyuaj li na yom. Yog tias koj xav tau ces koj xub xum thiab, koj exercise yeej tau, tus xiam mas tias koj yuav tsum yeej nyob rau ntawd tau. Tab sis txhua yam koj yuav tsum muaj ib lub ua kaj, koj yuav tsum hawb ua kaj rau koj tus kheej ntawd. Koj ua puas tau ib yam li yam koj ua lub phem koj muab cia na. Yog tias koj ua tau thiab koj ua tsis tau ces nws yuav ua rau koj khuv xim qhov heev na, koj tsis xav xu xu tau. Nyob pab no na yom, nyob rau ntawm peb tuaj kawm ntawv no yom, ib lub hoob no kuj muaj heev coob thiab yom, tab sis mas hauv ib hoob no koj nyob rau ntawm yus xam nkej ib hoob no tsuas yog muaj li, nyob rau hauv ib hoob ntawd cov tau ntawv tsuas yog muaj li plaub tsib rau leej nyob hauv xwb. Dhau li ntawd ces kuj tsis tau lawm thiab. Tsam nws yuav yog neeg keej lawm yeej muaj li plaub tsib leeg nyob rau hauv cij dej dua cov nyob sab nraud no. Ib yam li peb kawm ntawv no mas nws kuj muaj ntau ntau qhov no yom, rau peb muaj pab xom kas thiab no yom. Yog tias koj yog ib tug neeg uas tseem kawm ntawv na, koj rau rau siab kawm ntawv, ntseeg tau tias koj yeej yuav tsum kawm tau ntawv thiab ua tau yam koj nyiam xwb no yom. Koj puas tau muaj tej zaum koj tsis xav kawm ntawv? Yog koj muaj no, koj ho mus saib nws zoo xyov no yom. Tej zaum no yom, yus xav tias saib ntawv na, tab sis yus saib tsis cw no yom. Vim hais tias yus lam xav saib xwb, yus muaj qhov kev nyuaj siab nyob hauv yus lub siab, yus thiaj tsis tau lwm tus na, ces nws thiaj ua rau yus kawm tsis tau ntawv na. Koj tsis tau muab lab pais koj qhov nyuaj siab ntawd rau lwm tus tias ua li no li no, puas muaj lwm tus thiaj kev kawm ne? Lawv tias muaj no los koj tau, tsis muaj los koj tsis ua cas thiab no yom. Tab sis npa nham loj loj no yom, nyob rau peb cov me tub kuv qhia ntsib los na, yog ib qho npa nham tham xov tooj thiab tham hluas nkauj thiab kawm ntawv mus ua ke muaj ib qho phoom xiam me me rau peb no yom. Ib qhov phoom xiam no nws kuj loj tsam rau peb thiab. Yog peb tham hluas nkauj heev no yom, peb tsis muaj ua kaj kawm ntawv thiab peb nrog peb tus hluas nkauj tham xwb no yom, nws kuj yog ib qho npa nham loj thiab no yom. Ib tug hluas nkauj no yom, nws sau ntawv rau kuv tag li no yom, txhua txhua hmo no yom. Lub sij hawm kuv ua haj lwm no yus lab haj lwm no yom, thaj tsam li 11 moos no yom, nws hu kiag tuaj nrog yus tham no yom. Nws tuaj nrog yus tham nws kuj tsis tham ntev thiab, tham thaj tsam li 30 nas this xwb xwb, tham tsis ntev lawm, tab sis 30 nas this xwb xwb no yom. Ces yus lab hauj lwm 10 moos no yom, tham txog 10 moos kheev ces yus los mus haj lwm txog 11 moos kheev ces yus pw no yom. Lub sij hawm yus pw tag kis sawv ntxov no yom, 6 moos xwb nws hu rov qab tuaj rau yus, nws hu tuaj rau yus tham tsis ntev thiab sawv ntxov na, tham 6 moos txog 7 moos li ntawd thiab xwb. Ces yus muab xav los yog tias yus kawm ntawv lub sij hawm no na, ces yus twb laib ntawv ntau ntau thiab no yom. Yog hais tias kev paub na yom, peb txhua tus tsis muaj leej twg yuav tsum txiav tau na yom. Yog tias yus xav paub na, koj xav maj kawm tau txhua tsav txhua yam uas yog yam koj xav tau li koj xav paub na yom. Vim hais tias tsis muaj leej twg yuav txiav txiav tau kev kawm nyob rau ntawm koj. Yog hais tias koj tus kheej txiav txiv xwb ces thiaj txhais tau tias koj yog ib tug neeg uas ruam heev na. Yog tias koj xav li koj tsis kawm ntawv na, yog tias koj tsis muaj nyiaj tiag thiab tsis muaj ua kaj tiag tiag lub sij hawm tag na, ces koj thiaj li tsis kawm ces thiaj li ho yog tias koj tseem muaj ua kaj na, kuv qhia rau koj tias koj kav tsij kawm tau mus rau qhov yeej yuav pab rau koj mus rau ntej, thiab koj yuav tsum muaj ua kaj mus tau rau ntej, koj yuav tsum muaj ib lub sij hawm kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum mus tau tom ntej thiab mus dhau deb ntawm koj tus kheej xwb na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg nyob rau lub sij hawm no, vim hais tias peb kawm ntawv na, tsis muaj leej twg yuav txiav txiav tau peb txoj kev kawm na. Yog tias yus xav kawm thiab yus xav paub ces yus kawm li no yom, zoo li yus kawm xas ne yom. Tej tus no yom lawv kawm li thaj tsam li 7 xyoo 8 xyoo as, lawv nyuam qhuav paub me no yom, lawv kawm thaum lawv kawm mus ib no yom, mus txog kawm tag mus xya mus kawm tag mab has lais no yom, kuj tseem tsis paub qees na. Koj xav li koj kawm ntau xyoo mus no yom, es koj muab koj lub sij hawm no ua cas xyoo no nws kawm no yom, xus mus li ib yam peb kawm phas xas Askiv no, xyoo no kuv kawm beginner no yom, ces kuv kawm mus tag, kuv kawm tag li ob thwm no yom, tsis tau tag beginner ces kuv tawm, lwm xyoo kuv rov qab mus tau kawm beginner li ob xyoo ces kuv rov qab mus kawm li qub thiab xwb, ces kuv kuj tawm, ces lwm xyoo kuv rov qab mus kawm li qub. Peb tsis xav maj pam thab nas rau peb tus kheej, vim tias peb kawm li no yom, peb yuav tsum muaj ves las ntias no yom. Xyoo no peb mus kawm, peb kawm beginner lawm, lwm xyoo peb mus ib sim txhob kawm beginner lawm, peb mus kawm phau tshiab rau qhov tias peb twb tau kawm dua los tseem peb kawm tsis tag, peb twb xwm xam los peb paub lawm. Yog tias koj kawm phau qub tas li cov ntawd koj paub thiab tab sis koj tseem muaj qhov muag deb thiab koj tseem muaj qhov muag paub ntev deb no yom. Ib yam li kawm phas xas Askiv thiab kawm lej thiab kawm lwm yam, ib yam lej no mas nws kuj yog ib qho tseem ceeb nyob rau peb cov me nyuam tub me nyuam ntxhais kawm ntawv thiab yom. Yog tias peb kawm ntawv peb xwm xam zoo no yom, lej yog ib xav uas zoo tshaj plaws rau peb. Koj tseem tsis tau mus ua ib tug neeg keej los kom koj paub ua lej, koj mus khiav lawv lej, koj mus khoom tej lawv yeej tau kom koj paub khiav lawv, koj thiaj tau kam lais no yom, koj thiaj tau paj ntseeg nyob rau ntawd yom. Koj mus no yog tias koj tsis nkag siab, koj yuav lus khiav nyob rau ntawm Yam khoom koj mas ntawm koj tsis muaj paj ntsis los noj. Thiab ib yam tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv, yog tias koj kawm ntawv thiab tham xov tooj thiab kawm ntawv thiab tham xov tooj ces yuav ua rau koj muaj phom xiam, phom xiam koj tus kheej. Yog tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv no zoo yam li kuv no yom, koj puas tau muaj hom phiaj mus kawm tom hauv ntej, koj lub hom phiaj yog dab tsi thiab koj lub hom qhov koj yuav mus kawm yog dab tsi, koj kawm tag los koj yuav los ua dab tsi no yom. Koj yuav tsum muab koj lub noj ua kom lab iaj tshaj plaws, xub thaiv koj thiaj tsis loob no yom. Yog tias koj tsis clear kom lab iaj na, xub thaiv kuv ntseeg tau tias koj yuav yog ib tug nyob rau ntawm, ib tug nyob rau ntawm hauv kev kawm ntawv zoo yam li kuv li, zoo yam li cov phooj ywg kuv qhia pom no. Koj kawm ntawv keej thiab tab sis koj muaj ib lub hom phiaj xwb no yom, xub thaiv koj lub hom phiaj ntawd loob yom, koj tsis xam maj mus tau to mus ntxiv rau qhov ua cas, vim hais tias koj lub hom phiaj ntawd loob yom, koj tsis xam maj mus tau to, vim rau qhov tias koj yog ib tug neeg nyob rau ntawd koj tsis muaj xwm mus tau to rau qhov tias koj qhov hom phiaj ntawd koj twb loob yom, koj twb tsis xam maj mus tau na. Es koj yuav mus kawm tau li cas? Xws mus li kuv kawm tag mos xya no yom, kuv yuav mus kawm tau mab has lais na, es kuv kawm tag no yom, tab sis kuv xav mus kawm txawv teb chaws na, xub thaiv tsis tau mus ne yuav ua cas? Koj yuav tsum muaj ib lub phem xam hoo cia los yog ib lub phem tias kuv kom tau mus kawm txawv teb chaws 100% tsis tau tab sis 50%, es 20% na, cia kuv tej thaum xub txeem na kuv tau kawm hauv no na, 30% na, kuv cia yog hais tias xub npaum li kuv tsis kawm hauv no thiab tsis kawm ntawd na, kuv thiaj li tau 30% ntawd coj los mus kawm lwm yam los kom thab naj kuv tus kheej na yom. Nws muaj ntau ntau yam rau peb kawm tam sim no, tsis tas koj yuav kawm li ub li no na yom, koj ua dab tsi los yeej tau, koj kawm dab tsi los yeej tau, nyob ntawm koj tus kheej xav kawm xwb. Koj tam sim no lawv paj kuab no, lub lawv paj kuab na, ntiaj teb nrad no yom, txhua tsav txhua yam koj xav paub koj sau rau hauv internet xwb los yeej tau, tsis cam pem koj yuav tau daim npaws cov xab no, certification no, los yog ib daim npaws cov plab nyaj thi plab nyaj thu los cov xab ej los nrov tes yeej tau ib yam tab sis mas nws kuj tsis ceeb rau koj thiab tab sis tsuas yog ib xu xwb na yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg xav muaj pab xav kas koj kawm los haj yam zoo, yog tias koj tsis muaj tus no koj xav maj xwm xam tau thiab. Txhua tsav txhua yam nyob rau xov tooj yeej muaj tag nrho. Yog tias koj yog ib tug neeg xav paub tias kuv ntseeg no yog koj yuav tsum maj cai koj tus kheej thiab koj yuav tsum saib ntau tshaj lwm tus na, koj thiaj yuav ua tau ib tug neeg keej, koj txhob muab koj lub cev lav tso pov tseg thiab muab koj lub cev lav tso pov tseg. Ib yam li tias ces txiv tau yog koj poob nram qab deb dhau lawm rau qhov tias lawv yog cov neeg uas li ntawd tab sis lawv lub phem lawv muab lawv lub pem las npe los nws muaj chaw rau tag lawm. Txog xuab moos saib xov tooj lawv saib tiag tab sis txog xuab moos kawm lawv kawm tiag tiag lawm tsis zoo li yus ne. Xav saib los saib tsis xav saib los saib yam yus lam nqa yus phaj ntawv xus thiab yus lam nqa yus lub xov tooj xus tsis muaj phaj nab phaj txhais tau li no no yom.